Añára dóriyoré fura duniyar muúntun aníyoré, fura koumor muúntun aníyoré, action loibolla hoiyóre añára cesta gorí. Assalamu alaikum warahmatullah. Acá gorí onora fottí ekzon bála asó. Alhamdulillah, añíyo bála así. Aziya hotá hoiyúm sairgúa fañsgúa Facebook ID loiyóre. Ze ID gínottún añára Rohingyar kimoti maa bóinaindor izzot somman loiyóre kélar, ar fura Rohingya zatir izzotoré ekdóm foóñsai féler. Ze izzotoré basaibólla bóli añárattún Arkan félaiyóre Bangladecór mazé aiyóre rifuzi zindigi gora forer. Endilla kimoti izzotor maa bóinaindóre aziya fura duniyair mazé social mediar mazé sóbi ókkol upload gorí, video ókkol upload goríyoré fura duniyairé dahár. Ar endilla kimoti maa bóinaindó añárar ín, ze maa bóinaindóre izzotor bútore rakíbolla bóli nizor bafe ar nizor báiyaindé fura zindigir kúci háci sári diyóre, goromor mazé hoctho goríyoré, nizor maa bóinaindóre thiañ foicá de, siríf nizor maa bóinaindín izzotor bútore tákibolla bóli. Endilla izzotor maa bóinaindóre, endilla kimoti maa bóinaindóre aziya kessú báiyaindé ar kessú bóinaindé fura duniyair mazé gúrar. Zará añárar kimoti maa bóinaindór izzot loiyóre kélor, tuáñra insán uddá no, tuáñra háiwanottún aró hóraf. Háiwane foijjonto nizor zat forók gorí fare. Tuáñra Rohingya zati óiyoré, Rohingya zatir maa bóinaindór video ókkol, sóbi ókkol aziya fura duniyair mazé dahór. Tuáñrattún siríf les nái de yíanolla bóli tuáñra insán né háiwan forók gorí nofaredde. Ar añárar bútore kessú báiyain ókkol asé ar bóinain ókkol asé, ze taráttún online platformor mazé añárar kimoti maa bóinaindór sóbi dekíle ítarattú gom lage. Ítara sóbi yíanor mazé like goríbo ar video yían share goríbo. Kiyá fura duniyaiye deké fán. Nizor koume nizor koum nosiné de. Háiwanottún aró hóraf ói giyói añára. Añára zodi cesta gorí de óile, añára zodi cesta gorí de óile, honótte Facebook ID yían ítara solai nofaríbo. Añára fottí ekzone cesta gorí, fottí ekzone video saiyóre, like, comment nogorí, share nogoríyoré, ID íbar mazé góliyóre zodi onora fottí ekzone zodi report maro hoó de óile, ID íba 10 dinor bútore bondó ói zaibói. Siríf ítarar hosúri no, hosúri añáraró asé. Kiyá hoó de óile añárattú ziníc, añárar maa bóinaindór izzot loiyóre kéladde ziníc ín dekí de óile añára fottí ekzonottún gom lage de yíanolla bóli. Onora fottí ekzone cesta goró. Añár namor hodún háiwan asé de zará Facebook ID ín solar, ítararé fottí ekzon follow goró. Añára yó already zudún Rohingyar bútore ei content creator ókkol asé, ar zudún Rohingyar bútore media ókkol asé, añára fottí ekzone cesta gorír ítararé follow goríyoré, ítararé investigation gorí, ítararé añára dóriyoré fura duniyar muúntun aníyoré, fura koumor muúntun aníyoré action loibolla hoiyóre añára cesta gorír. Ar zará ei Facebook ID ín solor, zará Rohingyar maa bóinaindór izzot loiyóre social mediar mazé kélor, video yían zodi tuáñr hanot giyé de óile, Allar waste, Allar uzu saiyóre tuñí video tuilló de ín haçi félo, sóbi tuilló de ín hack gorí félo, ar muúmikká zaiyóre endilla ham nogoríba bóli hoiyóre Allar loi wada gorí félo. Añára zudún Rohingyar bútore online platformor mazé ham gorír, añára beggín ettefak óiyoré tuáñrare fisali raiggí, añára zodi honó thaimor mazé zodi tuáñrare dóri faijjí hoó de óile, fura duniyaiye deké fán gorí, fura koume deké fán goríyoré tuáñrattún action loi zaiyum. Acá gorí onora fottí ekzone video yían saiyóre bála laiggé de óile share goríba, nizor maa bóinaindór izzot basaitó hoó de óile, zará Facebook ID ín solar, ítarar han foijjonto zafán goríyoré fottí ekzone share goríba.